Dwa dni temu w Marymount College w Palos Verdes odsłonięta została tablica pamiątkowa poświęcona pamięci Kamila Szybińskiego, studenta polskiego pochodzenia, który zginął tragicznie w niewyjaśnionych do dzisiaj okolicznościach. Pasja do pracy, nauki i pomocy młodszym oraz szczególnie tym, którzy zostali mniej obdarowani przez kapryśny los, to zalety Kamila, które uwidocznił jego ojciec. Kamil żyje w radości tych obdarowywanych dzieci, które są odbiciem jego entuzjazmu i miłości do świata. Pamięć o nim nie przeminie. Z dedykacją dla Kamila i jego rodziców, przyjaciel ojca Kamila, Marek Jasiński, napisał wiersz pod tytułem Ocean gorzkich łez. Kamień z twoim imieniem czeka na końcu świata w oceanie. Tylko rodzic tu wróci, gorzkim żalem zapłacze i z modlitwą przystanie. Gdzie jesteś, biała mewo, jedyny świadku tej czarnej zbrodni? Czy będzie sprawiedliwość? Kto zatwierdzi naszą krzywdę? Serca żal udowodni. Ty tutaj krążyłaś, jak anioł śmierci z wyrokiem. Mogłaś los wszystkich zmienić, krzykiem zgrozy, a bólu potokiem. To był nasz syn ukochany, dla matki prezent z nieba wysłany. Synku, śpij z mokrym kamieniem, już tylko fala cię pieści, jak rodzice wspomnieniem. Morska grzywa, czysta, gniewem spieniona, nieludzką zbrodnią oburzona, będzie zawsze próbować, byś jeszcze dzisiaj wrócił w twojej matki ramiona.